أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بله، ما مثلا حجب دخواند و ما دوام کردی بیده و ما داگرتن اف قید هجی هج حجبه. أو عبارة منهاج وقت دبجه: وإنما يعصب الذكر النازل من في درجته ويعصب من فوقه إن لم يكن لها شيء من الثلثين. چه دماکو او زلام نازل اوه دبن رمگو وقت دکچ هبن آن نخواه کچه که هبت مالی بستیند، هنه مال در باز دبه، ده چه خورده چه زاروکا ده چه نویا. یا وقت دو کچا ماستانده بد، هنگ سلوسان تمام ببد، مال ناچد. اگر شون و تشتک ما بشی، انجا زلام هبن دیگه و اگر زلام نبن، پیرک به سر خواه نکارم بستینه. بجا او زلام ته و پیرکا در ریزا خوده آن خود به سر خواه را دیگه عصبه و به هر و مال مایل خواه به طریقه مایل خواه ایوت کن. اما دوید ده منهاج قید دیدانی گو: و انما يعصب الذكر النازل من في درجته. او ظلام کود خورده یا او و کساد رضا خودت که عصبه و من فوقه، آن خود به سر خورده که عصبه، یه بن خوره نکم که عصبه، یا رضا خوده یا سر خوره، بن خوره نکم که عصبه. إن لم يكن لها شيء من الثلثين، اگر ویژن که ثلثان جوری تشتک نبریوه، تشتک نبریوه. مثال مثلا الوده ده اوه کچ که و کچ تنه نیو مال مدای نصف بریه، کچا کر او تکمیل سلوسانه دیگه. ما شش دایه ویش دما ما شش دا toplama و هر دوکا برهبونا و هر دوکا دبه 2/3 دبه سلوسان. اوه بهرا بکه چه کت نیو سلوسانه ده. اف کره نه کره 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 کره. اف شش یک ام بهرا شش چکین نیوی ام بدی کچه یکیشی ام بدی کچه کر اوه چاره و تمام بی سلوسانا و تمام بی دو برد مینه چه خور. اف کره کره کر راتج و هر دو بهرا. اف کچه هنه نکا بجه کام بکه حوال خواه مبخرب که عصبه مگو چه؟ إنما يعصب ذاكر من في درجاته إن لم يكن لها شيء من الثلثين. اگر ثلثان تشتك نبری به اوه بهرا و ده نف ثلثان دهه. وقتی بهرا و ده نف ثلثان دهه به اف کره هنه تشتک نادده. ام بیشین اف در دو کج بینا، اف دو کج بینا ثلثان و تمام کر بیا اوه بما ببر. وقتی به ما ببر و دمه کره کره کر و او بکره نفخده، یعنی و بخوره بکره عصبه. اما دوه درو مده خوره ناکه عصبه. ام هاتی سر کیفیت اصولا، یعنی که دیو باب چوا دبن عصبه. والأب يرث بفرض إذا كان معه ابن أو ابن ابن. باب به فرد خود به عصبه ذوی الفروده اگر میتی کر هبن آن نخواه کره کره میتی هبن، زاروک میتی هبن، کره کره میتی هبن. و به تعصیب باب. Bi esabetî dibe waris, îza lem yekun lehu weledun wela weledu îbn. Wextê ne weledê meyîtî hebe ne meledê zarokên meyîtî hebin. We bihima hem bi zewîl furûdîtî û hem jî bi esabetî dibe waris bav, îza kane bintun ew bintu îbnin. Wextê keçik ya mirî hebe û yan keça kurê mirî hebe. Ê di vê dirûmê de lehu sudusu şeşyek behra babe wel baqî ba'de ferdîhima bil usubetî. Tişta piştî ferda Zarokên ma yanî ya keçê û ya keça kur xilas bî ahenge usubetî digihê bavê. Ev çawa çêdibit? Mesela me got çi? Me got ev e bav. Eh, me got ev e bav. Me got ev e dayîk. Me got ev e kur. Ev bavê heye şeşyekê em didîne. Çira kur heye. Demekî bavê dide haletê ewil asab haletê ewil zewîl furûd e. Çimkî asabê kur heye. Dayîk ev dîsa şeşyekê dinê lewra kur heye fer'ê meyîtî hene. Ev du şeşin nexwe em hema şeşkekî eslê mesele xwe. Em ê yekê din bavê, em ê yekê din dayî yanî altî de bîr şeşeke sudus e ma çar ew çar ji kurî re. Haletê ewilê haletê pêşiyê yê bavê ew e ku xwedî ferd bit zewîlfurûda bit ev e zewîlfurûdiya wî vê dide kifş bî. Haletê didowa ev e dayîk, ev e bab, ev e birayê şeqîq, birayê ji dê û bav. Fekê dayik vê dide sêyeke sulus behra wê ye. Çimkî zarok nînin û bira jî şekê yek in. Di vê durumê de em ê siya danî vê dikî astê mesele xwe. Em ê yekê dî dayikê ma wê dê didu. Ew didu hemî bi esabetî gihan bavê. Eva haletê didwayê bavê ew e ku esebe be. Zarokê meyîtî, zarokê kurê meyîtî nebin, me got bav bi esebetî dibe waris. Di vê dê de vêca di vê dê de em dîsa eve dayîk heye, um heye, eve keç yan keça kur heye, eve bav heye. Ev e dayik sudusê em didinê lewra fer'ê meyîtê hene. Ev e keç yan keça kur em nisfê didinê çimkî tinê ye. Ev e bav em pêşiyê behra wî te'yîn dikin û em paşê jî wî dikin esebe. Ev mesele di şeş û di du em şeşa di bin danin vê didikin eslê mesela xwe yekê em didin şeşeka yekê em didin dayikê keç yan keça kur yan nevî em nîvê malî didinê ev ev bû çar. Em yekê jî zewîlfurûdîtî didin bavê yanî ferda wî em didinê eve bî pênc. Yek ma fazla em wê jî esabetî didin bavê. Demekî pêşiyê bav xweyî behre bîr bêle alti arti esebe. Pêşiyê xwedî behre paşê esebe ye. Di vê de de sê haletê bavê me gotin. Yek zewîlfurûdê mehde. Di du esabeyê mehde sisê hem zewîlfurûd e û hem jî esabe ye wek ku me di vî haletê paşiyê de gotî her sê haletê bavê jî li vê dê de me gotin înşeallah di vî de pêşiya me de Em ê behsa dê bikin ka um heqê ummê çi ye û çend haletê wê hene, em ê înşeallah behs bikin, bimînin di xêr û xweşiyê de.